Hello students, welcome all of you. Today we are going to discuss the brainstorming activities of the fifth poem Father Returning Home, written by Dilip Chitre. Students, in the previous video we have discussed about the activity first and activity second. Now we are going to discuss and study the next activity, activity number 3 and activity number 4. See the page number 119. Activity 3. Complete the following using suitable describing words as appeared in the poem with the help of the words given in the brackets. I repeat the activity. Activity 3. Complete the following using suitable describing words as appeared in the poem with the help of the words given in the brackets. म्हणजे कंसातील दिलेल्या शब्दांच्या आधारे कवितेत दिलेल्या संकल्पनांचा योग्य अर्थ सांगा. या ॲक्टिव्हिटीमध्ये काही ॲडजेक्टिव्ह्ज कंसामध्ये दिलेल्या आहेत आणि ते योग्य ठिकाणी आपल्याला वापरायचे आहेत. फर्स्ट, फादर्स अटायर म्हणजे वडिलांचे कपडे कसे होते त्यासाठी असणारे विशेषण आहे सॉगी, ओलसर होते. म्हणजे ब्रॅकेटमध्ये जे काही ॲडजेक्टिव्ह दिलेत वीक, डीम, मडी, सॉगी अँड स्टेल, तर ते योग्य ठिकाणी आपल्याला वापरायचे आहेत. तर फर्स्टचा आन्सर आहे फादर्स अटायर, सॉगी. नेक्स्ट, फादर्स टी, वीक. फादर्स फुटवेअर, मडी. फादर्स फूड, फादर्स आयसाइट, dim, and father's food, stale. फादर्स फूड वडिलांचे जेवण कसे होते तर स्टेल. नेक्स्ट, फादर्स आयसाइट वडिलांची दृष्टी कशी होती तर डीम. नेक्स्ट ॲक्टिव्हिटी, ॲक्टिव्हिटी 4. Activity 4 is related to figures of speech. Activity 4. First, fade homeward through the humid monsoon night. In the above line, the weather is humid, not the night. The epithet or adjective is transferred from the weather to the night. This figure of speech is transferred epithet. Find out such other expressions from the poem. Transferred epithet means adjective and transfer means change the place. In this figure of speech, an epithet is transferred from its proper word to another that is closely associated with it in the sentence. या अलंकारात विशेषण एफिथेट काव्यात्मक प्रभाव निर्माण करण्यासाठी अयोग्य नामासाठी लिहिलेले असते. या अलंकारात व्यक्तिवाचक नामासाठी वापरले जाणारे विशेषण वस्तूच्या दुसऱ्याच वर्गातील नामासोबत वापरलेले असते. Here the adjective epithet used with personal noun is used with material noun or with any other noun. तर या ठिकाणी फेड होमवर्ड थ्रू द ह्युमिड मान्सून नाईट
या प्रश्नामध्ये अलंकाराचे एक एक्झाम्पल आपल्याला दिलेले आहे. सेंटेन्स काय आहे पहा. फेड होमवर्ड थ्रू द ह्युमिड मान्सून नाईट. आता वरील वाक्यामध्ये वातावरण हे ओलसर आहे असा योग्य अर्थ आहे, परंतु या वाक्यामध्ये कवीने रात्रीसाठी ह्युमिड हा शब्द वापरलेला आहे. म्हणजेच त्या पावसाळ्यामधील रात्र ही दमट आहे किंवा ओलसर आहे. या ठिकाणी हे विशेषणाचे संक्रांत झालेले आहे. संक्रांत झालेली आहे म्हणजे ट्रान्सफर झालेली आहे, दुसऱ्यासाठी वापरण्यात आलेलं आहे. यालाच इंग्लिशमध्ये ट्रान्सफर्ड एपिथेट म्हणतात. एपिथेट याचा मराठीमध्ये अर्थ होतो विशेषण. एपिथेट जे जवळच्या शब्दासाठी वापरला जातो, तर अशी एक्झाम्पल्स आपल्याला कवितेत शोधायचे आहेत. फाइंड आउट सच अदर एक्सप्रेशन्स फ्रॉम द पोयम. सी द नेक्स्ट एक्झाम्पल. Suburbs slide past his unseeing eyes. The unseeing is transferred to eyes. Eyes are seeing but mind is not registering it. तर हे सुद्धा एक ट्रान्सफर्ड एपिथेटचंच एक्झाम्पल आहे. The epithet unseeing is transferred from the poet to his eyes. ॲक्च्युअली कवीला स्वतःच्या डोळ्यांनी म्हणायचे आहे, पण या ठिकाणी अनसीइंग आईज असा शब्द ट्रान्सफर झालेला आहे. पोएट आईज म्हणायच्या ऐवजी अनसीइंग आईज असे म्हणतो. ट्रान्सफर एपिथेटचे आणखीन एक एक्झाम्पल तुम्हाला या ठिकाणी मी सांगते. सी द पेज नंबर 117. फोर्थ लाईन. द कोल्ड वॉटर रनिंग ओव्हर हिज ब्राऊन हँड्स. हे सुद्धा एक ट्रान्सफर एपिथेटचेच एक्झाम्पल आहे. Transferred epithet. The epithet brown has been transferred from the man to his hands. बघा. The epithet adjective brown transferred from the man to his hands. Hands साठी ते विशेषण ट्रान्सफर झालेले आहे आणि हात याचाच अर्थ ती व्यक्ती असा होतो. आपण सहज म्हणतो की हाताला काम मिळाले पाहिजे. हाताला याचाच अर्थ त्या व्यक्तीला काम मिळणे. व्यक्ती हाच त्याचा हात असतो. म्हणजेच या ठिकाणी विशेषणाचे संक्रांत आहे. ॲक्टिव्हिटी 4. सेकंड ॲक्टिव्हिटी. आयडेंटिफाय अँड राईट द लाईन्स फ्रॉम द पोयम विच एक्सप्रेस द फॉलोइंग फिगर्स ऑफ स्पीच. See, identify and write the lines from the poem which express the following figures of speech. Figures of speech. First, simile. तर सिमिलीचं एक्झाम्पल कोणत्या लाईनमध्ये आहे ते ओळखायचे आणि ती लाईन त्याच्यासमोर लिहायची आहे. सी द आन्सर. पेज नंबर 116. लाईन नंबर 9. Like a word dropped from long sentence. It is an example of simile. Simile means a comparison of one thing to another. A direct comparison between two different objects is called a simile. In simile, a comparison is made between two objects of different kinds which have, however, at least one point in common. या ठिकाणी like a word dropped from a long sentence. The simile आहे. The action of the father getting off from the crowded train is directly compared to a word being dropped from a long sentence with the use of the word like. तर हे सिमिलीचे एक्झाम्पल आहे. तर त्या टेबलमध्ये इकडे सिमिली आहे आणि त्याच्या पुढे ही लाईन तुम्ही लिहायची आहे. Next, alliteration. Alliteration means using the same first letter or sound in a group of words. If a consonant sound is repeated in quick succession at the beginning of words, it is called alliteration. म्हणजेच भाषेचा गोडवा किंवा गेयता वाढविण्यासाठी एकाच अक्षरापासून व उच्चारापासून सुरू होणाऱ्या शब्दांचा एकानंतर एक असा सलग वापर म्हणजे अनुप्रास अलंकार होय, म्हणजेच अलिट्रेशन.
तर पेज नंबर 116, लाईन नंबर 3, suburbs slide past his unseeing eyes. The sound of the letter S is repeated pleasingly. See the examples of alliteration from the poem. First line, my father travels on the late evening train. The letter T is repeated pleasingly. Next, second line, standing among silent commuters in the yellow light. Number 3, suburbs slide past his unseeing eyes. Number 4, his shirt and pants are soggy and his black raincoat. The letter S is repeated. Next line, stained with mud and his bag stuffed with books. Next, fade homeward through the humid monsoon night. The letter H is repeated. Next, page number 117. A few droplets cling to the graying hair on his wrist. H. Next line, his sullen children have often refused to share jokes and secrets with him. S is repeated. All these are the examples of alliteration. Next example, see the next figures of speech. Page number 119, onomatopoeia. Onomatopoeia means the formation of words that are like natural sounds. The sound of the word suggests the meaning of the word. Here words express sound. ध्वनीचे अनुकरण करणारे शब्द म्हणजे हा अलंकार होय. या अलंकारात शब्दाच्या उच्चारावरून अर्थाचा बोध होतो. या अलंकारात ध्वनी व्यक्त करणारे शब्द वापरतात. पेज नंबर 117, last third line, listening to the static on the radio, dreaming. Onomatopoeia, it is an example of onomatopoeia. The word static denotes the cracking or hissing sounds coming from the radio. तर त्या टेबलमध्ये ओनोमॅटोपोइयाच्या समोर ही लाईन तुम्ही या ठिकाणी लिहायची आहे. नेक्स्ट, ॲक्टिव्हिटी 4, सब ॲक्टिव्हिटी 3. I see him drinking weak tea, eating a stale chapati. Here, stale chapati stands for stale food, non-nourishing food or diet, where the part symbolizes the whole food. Guess the name of the figure of speech. या ठिकाणी स्टेल चपाती हे कशासाठी यूज केलं आहे? तर स्टेल फूड म्हणजे शिळे अन्न, नॉन नरिशिंग फूड म्हणजे ते जे काही आपल्याला पौष्टिक नाही, म्हणजे आपल्याला डाएटसाठी ते पौष्टिक नाही. वेअर द पार्ट सिम्बोलायझेस द होल म्हणजे ते होल पूर्ण ह्याचं ते सिम्बोलाइज करते, प्रतीक करते फूडसाठी. गेस द नेम ऑफ द फिगर्स ऑफ स्पीच. तर ही आन्सर, त्याचा आन्सर आहे सिनेकडक. SYNECDOCH हे त्याचं स्पेलिंग आहे. सिनेकडक. Synecdoche means a part is used to designate the whole or the whole is used to designate a part. A part of something stands for whole. या अलंकारात वस्तूच्या एका भागाचा उल्लेख संपूर्ण वस्तूच्या उल्लेखासाठी वापरतात किंवा संपूर्ण वस्तूचा उल्लेख वस्तूच्या एका भागाच्या उल्लेखासाठी वापरतात. तर आणखीन एक सिनेकडकचे एक्झाम्पल आहे. पेज नंबर 117, लाईन नंबर 5. A few droplets cling to the graying hair on his wrist. Synecdoche, part of our whole. The graying hair part represents the father's old age. Whole म्हणजे ओल्ड एजसाठी हे या ठिकाणी ग्रेइंग हेअर हे या ठिकाणी वापरलेलं आहे. तर हे सुद्धा एक सिनेकडकचं एक्झाम्पल आहे.
Students, here we have completed activity 3 and activity 4. And in activity 4, we have discussed the figures of speech. Transferred epithet, we have seen the figures of speech, transferred epithet, simile, alliteration, onomatopoeia, and synecdoche. So, listen the video again and again carefully and complete it in your notebook.